dois canudos por cima. Facilitar a vida, né? Era demais. Agora descendo, mais uma bela paisagem, show demais. E da cachoeira, escorrendo. É, daqui eu não pulo mais não. From town, and I just broke down, spitting out smoke on the side of the road. I'm out here alone, just trying to get home, to tell you I was wrong, but you already know. Believe me, it won't stop enough.